Oke, halo dangsanakku barataan di mana pun buhan pian berada. Selamat datang di Kahfi Official. Yes, kawan ai. Ini kan rame nih berita tentang apa, pelakor-pelakor ujar. Aku tuh tertarik kawan ai untuk apa yo, maulah simulasinya. Jadi kuulah simulasinya, aku sebagai lakiannya, habis itu kena biniku sebagai biniannya. Nah, apa pendapatnya di dalam kasus ini? Ya kalo lih. Umpamanya itu terjadi wadah kami misalnya, tapi jauhakan bala, mudahan kada terjadi ya kalo. Karena cinta kami ini modelnya kayak anu lah, apa, model kayak Habibie dan Ainun gitu nah. Cinta abadi sampai mati. Han, hanya maut yang memisahkan. Jadi kita hadangi dulu biniku nih, inya handak bakarudung ja, tahu jua bagincu ganang sini kalau. Siap-siap pemuda ya. Jadi kita tunggulah kehadiran apa, Bumil, karenanya wahini sedang hamil. Ya kalo. Oke, kita sambut, ini dia Ancah Naga. Ya, Solihin guys barang. Iya ada, ya ada bininya ulun. Oke, siap. Oke, hai. Bayangkan apa pian tuh. Ambil aja, habis tuh tersingkir deh ini. Nah, jadi kita yang di sini maulah simulasi. Ini kan hangat kalo kasus Nisa Sabian nih, perselingkuhan di kisahnya nih. Nah, coba pang seandainya kita di posisinya, ulun sebagai Ayusnya, pian Nisa Sabian. Habis itu ada orang ketiga. Hah? Ada orang ketiga kalo? Oh, pian bininya ulun. Nah, betul Nisa Sabian datang. Nah, tanggapan pian kayak apa ya sebagai bini nang udah lawas tuh? Misalnya tuh terjadi. Tanggapannya nyata ai pang sangkal, sarik, sakit hati kalo lah kayak itu tuh. Secara misalnya sudah baanak. Baanak lah udah? Sudah, ada anaknya sudah. Berapa ikung? Kada tahu berapa, ada lo yang apa habar-habarnya tuh nah. Sudah baanak jua lawan kan kisahnya nang selingkuh nih jar. Sudah lawas. Sekitar berapa, 2 tahunan sudah kayak itu nah, tapi bininya nih menutup-nutupi supaya mungkin kada kayak apa ya, mencoba bertahan kalo kayak itu nih. Lawan mungkin jua aib keluarga kan itu tadi. Tapi mungkin ngarannya kada kayak apa ya, ngarannya kada tahan lagi ya sudah ai. Tergugat ai, cerai dah. Meskipun ulun meminta maaf pada pian. Tapi kalo kada kawa, soalnya lo masa 2 tahun tuh cakanya bepikiran. Kayak bapang jua ulun kan satu band lawan inya. Kerjaan untuk makan pian jua. Biaya hidup pian nih, nah, kita itu, keluarga itu kita. Pang mungkin jadi pertimbangan jua lah kenapa masih bertahan kayak itu dulu tuh, mungkin kada tahu kan kayak apa lah. Iya, kita kada tahu pang pastinya. Cuman kita handak maulah simulasinya wara di sini. Kayak apa misalnya itu terjadi pada kami. Kalau misalnya pian di Gimana? Posisi Nisa Sabiannya pang? Jadi biniannya nang ambil nih. Kayak apa, berpikir aja pang dulu ibaratnya seorang binian lah kayak itu. Iya lih. Kalau pina bukannya kitanya misalnya kadanya seorangnya pang lah pacangan kayak karma atau apa timbul anak seorang pas lahir jadi binian misalnya aja, jadi binian lahirnya binian kayak itu. Nah, pas anak seorang jadi dihianati laki kayak itu nah. Iya, lih. Kan ibaratnya tabalas jua tuh kaina-kainanya pasti apalah kayak itu. Kalau ulun yang jadi Nisa Sabiannya tuh, ulun bepikir handak anu tuh, handak jadi pelakor tuh. Kenapa? Maksudnya ini nih kawannya kada menuduh Nisa Sabian pelakor pang, tapi kan berita kayak itu memberitakan, jadi kami sambat aja jua kayak itu. Misalnya ulun jadi Nisa Sabian handak jadi pelakor, ulun kada tanggung-tanggung. Gasan apa ulun pelakor tapi kawan seband, kawan seband tuh siapa ada duitnya sama kayak kita ai. Mana cari nang tasugih. Iya, cari yang tasugih, cari nang lebih wow itu nah, memagun jua. Ya kalo. Nah, makanya tuh jua saran gasan pian. Kalau misalnya handak menyelingkuhi ulun, cari nang lebih wow daripada ulun nih. Kalau misalnya lebih sakit pada ulun, ulun sedih jadinya. Pian jadi pelakor tuh misalnya. Iya. Iya kalo. Terus pang yang misalnya kadada kata maaf tuh pang leh. Nyata ai kayak apa yu, makanya udah di apa ngarannya, habar-habarnya tu jua lah yang banyak-banyak urang kisah tu nah sampai hari ini nih. Sudah ibaratkan meminta deh supaya buhannya tuh kaya bapisah, maksudnya tuh lapasakan gin kaya itu nah, si Sabian, Nisa Sabiannya tuh melapasakan si lakiannya tuh supaya lakiannya bebulik lagi lawan bini nang tadahulu nih. Tapi dia sama-sama cinta. Iya, tapi kada handak saling, kada handak malapas jar, kaya itu kalo jar habar-habarnya. Anjir. Kaya apa? Cinta macam apa itu? Itu kaya apa aja sudut pandangnya lah. Tetap salah hubungan tuh tuh. Itu ngarannya hubungan gelap, bos ai. Ih, ya lain urang nang kada babini, ayu ha. Bisa. Nisa Sabian ni jua kenapa lih? Tapi ngaran cinta ti pang lih. Ngarannya cinta kaya apa? Maksudnya Nisa Sabian tuh kan pertama suaranya bagus, Oke. bungas, terkenal. Nyata banyak yang handak lawan Nisa Sabian, yang bubuhan pengusaha, yang bubuhan alim-alim tuh. Nyata banyak handak lawan inya. Karena image-nya kan kuat banar tuh sebagai penyanyi yang religi. Masa ikam kawan seband nang dipilih? Tapi mungkin ai karena inya tuh terbiasa tetamu kali, karancakan tetamu. Iya, terbiasa tetamu. Dibaperi kan, iya, maksudnya lalu mungkin baper. Mungkin jua ngarannya seband lo, sekawanan kaya itu pasti, misalnya kaya chattingan terancak, mungkin chatting awal tuh masalah gawian ai pang dahulu, tapi kan bisa-bisa ada bumbu-bumbunya ka lain kaya itu nah. Pian hati-hati lah begawi. Pas anuhan larut dalam chat, pas ulun tersingkir. Bila aku kawannya tersingkir dari hatinya biniku nih, aku maulah lagu, aku ulah klarifikasi di YouTube. Cukup biniku meninggalkan aku, ikam serang Instagramnya lah. Nyaman buhannya pasukan Troy nah. Eh, dasar bibinian pelakor, kampret jar, menghina pian. Yalah. Ih, ulun menyudutakan pian ke pasukan Troy. Oh iya lih. Oh iya lih. Maksudnya pian binian yang meninggalkan Kahfi Official. Oh, iya, jakanya ulun belum belaki, kan ngambil laki urang, gitu. Ini belaki deh. Tapi menurut ulun kita kembali ke Nisa Sabian pulang nah. Kalau ulun nih, yang lah sebagai lakiannya tuh, ulun handak selingkuh tuh bepikir, karena bepikirnya tuh ulun ini kada jadi siapa-siapa dahulu pas lawan pian kan. Nah, itu. Pas sudah jadi urang, masa ulun ninggalakan pian, lapah mangawani ulun setia. Pas ulun udah nyaman, masa ulun lawan yang lain, pian pang kaya apa habar? Makanya itu, ibaratnya kan jar lo mulai nol lo, itu tuh infonya jua, misalnya bininya nih nah, mengawani inya berjuang mulai nol aja, nah tiba-tiba pas sudah nang terkenal banar lo, booming sudah nih bubuhannya nih, lalu kayak nang kayak itu. Gitu pang biasanya lakian tuh. Iya, kebanyakan lakian kayak itu pang. Pasnya di bawah tuh, ihai dulu, pas sudahnya mulai merasa di atas, jabatannya tinggi, duit banyak, inya bakal lupa dah lawan segalanya, termasuk lawan bininya. Pada baanak udah nih. Baanak sudah. Ya mudahan kita anu lah, awet lah. Amin. Iya. Jangan cari YouTube gitu. Kira aja bila udah video ini di-close hanyar handak nang kaya apa lagi lih. Bahaya lagi. Jadi kawan ai, mungkin itu aja lah simulasi dari kami. Mohon maaf pandiran kami ini pinanya camuh-camuh kaya apa kaya itu nah. Intinya bubuhan kan handak melihat bini ku aja kalau nya yang bubuhan pasukan terus, "Bang, mana bini?" Kan rancak kada ada melihat pian sementara ulun udah bebini. Ada yang nyambat, "Pian ikam ampihan kah lawan bini muhan kalau lih." Pasukan terus komennya kekaruan. Iya aja raja. Biniku kada masuk konten itu bukan berarti kami ampihan, anjay. Ih, kada mungkin setiap konten reaction aku melihat bibinian nang bejoget-joget, biniku umpat, eh seksinya lih. Dibukannya parah lah, anjay. Tapi pian paham aja yang ulun di konten tuh lih. Muar, muar. Muar. Ya itulah kawan ai. Han rami kalau makanya bubuhan pasukan terus ini yang jomblo, ikam dicangkali bagawi. Ih, nyaman bebini ya, nyaman kami ti tetawaan dua lagi bini rame, apalagi bila malam tuh. Malam tuh maksudnya ketika suasana hening yang leh, bepandiran tuh suasana hening, bepandiran hanya suara aja yang kedengaran tuh. Beh, rame banar bepandirannya. Ke mana-mana kah kami bepandiran lah, kisah-kisah lagi halus itu yang rame. Nah, makanya cangkali begawi. Jadi kan video ini motivasi kemesraan kami nih. Jadikan motivasi bubuhanmu tuh untuk bebini. Pian apa ya? Jangan ngomong apa. Tidak apa-apa. Pina anu kah? Aneh kah? Ya kayak gimana yang jadi YouTuber tuh harus nang kayak ini gini nah. Set aja. Semangat mana? Iya harus semangat memang. Iya lah. Gasan pian juga kena anu, skincare kan. Oke kawan lah, sampai jumpa di video selanjutnya.